teisha amjani di paramothani adongra chongmarini yakulo juda thayo thungkurung bodoni phajengte naslemungni pati mungro patui tongmano muthaknani koimu naragei koktuma thumlerokni kokthum pandawa juklakya Pandawa Tripura Mothani Adong Poritus de Burma Goklam Narak Thani Bubagrani Thangsani Yapribai ADC Chongmari Keplai Ungkha Hni Shaka Fia Keplai Ungmano Tongthok Mumbai Baji Phuti Rui Palayawai Dopha bai Dopha Juda Thungkurung bai Kurungai Tongo Hni Nasre Layawai Thangsakai Kethalai Tonglanyani Kokosarkha Lukurokni Thani Jotono belai hambai जों tini o jagao longtrai beli ni जों bubagra no hamjagui je tipra dofani thansa no hamjagui जों samung khlainai rok tini o jagao जों kurum kuthum laika hoku tuisa hamchayo o jaga जों geographically tinta constituency eba ganaguni chaita constituency manjago aboni bisingo 4 nong koromsora 5 nong samonu 6 nong monu solengra constituency tai 7 number demsora kozusora Engko o jagao जों boot participate khalai tiniwo bubagrani je naharmung tipra dofani thansa a thansa ni kokno जों pilai thani tini o jagao nukha kwbangma jaga जों success kwbangma jagao ba koyekta jagao unsuccess wngkha fia o kokno kwsarnani muchungo je jagao pass wngkha a jagani chini lukurokno जों swkangni simino kok kwsarui phaio belai जों kwplai wngkha hnai belai hohom dodom khe ta tongthoklaidi tongthokma chini obosi wngnai जों jefru tipra dofano thansa khlai mansuknai chini bubagrani mokolni muktui jefru magna thangi angnai afruse जों kwplai wngsuknai kwbangma jagao tinini hai saljorao miyani hai saljorao chini bubagra kok kwsarkha je जों bijoi misil khailai rong silaiei baji phati relaikha tongthoklaikha chalai nunglai wnglaikha bulai toklai wnglaikha abono simi bijoi misil hinya a bijoi misil kubuni dofani kubuni hani culture a culture no जों khibiwi chini bijoi misil obo haisi wngnai je chini tipra dofani thansa जों je hamjak laima bai जों kwrwnglaimani abose chini katal chini kwplai wngmani tongthokmung sal wngnai ambagui no kok kwsaro bubagrani mokolni muktui no norok haino magna ta khibidi ang bai thangbo norok borok oro je tongnai chini team strong team o team bai samung khlailai tiniwo ani nog nukhungo bo norok nukha election ni jorao ani apha जोंनो yakari thangka aswkke norok borok जों jotono hamjaklaima bai obo haike no chini takhuk omiyoni bahaino ang nukha bini bahaino election ni swkang chini takhuk da khatungni bufa bahaino thangka abo haike जों kwbangma chini leader rokni bisingo जों nok nukhungni borokno kwmajagui phano जों dofani thansano bubagrani je naharmungno जों pillaikha ambagui tinini o saljorao जों belai kheno khayogo kwbangma jagao baksa rok bulai toklai naslelai jolilai tabubo paisukyaku aboni bagui chini bijoi misil angkhe khlainani muchungya chini bubagra bo muchungya bijoi misil abono wngnai chini culture no जों romui tonimani chini culture agini simino obo hai tongo जों jefru dofa bai kurum kuthum ungo khatung khaja wnglaio afru जों chini bisingo जों thumlai je mantui je jani je suktui khlailai जों chalai kok kwchang salaio kwbangma amchai rogo जों tini bo khnaka kwbangma jagao jani je muchungtui chini takhuk bikrom marak bing thangka ganao no tongo bang khnaka bini kamio bobo wagrinai hini khnaka wak tanlai di chalai di tok tanlai di chalai di tamokhe bulai jolilai naslelai abo haitanglai di tini gorbo khaino masao chini o longtrai beliwo o culture kubu kurikho tabo ta phaiteng haidi bana chini longtrai beli taubo political no tui rajniti no tui lai bulai toklai naslelai jolilai asuk kurikho engkai ekdom kisapano kuri wngthung abono naio tai o naharmungno sara tripura bo obo haike no tongnani wngthung ar bijoi misil khaiei jodino bijoi misil khaiei baji phati riwui rong phulaiei je khoros khlaio a khoros no je janija constituency ni gana guniwo je janija kami amchai ni gana guniwo kaham hamya kwbangma tongo kwbangma borok buji sugyangui keboni nok nukhung sbai rikha a je rong painani rangbai baji painani rangbai boronso abo hai chugya nok nukhungno norok chubachu khlailai jadi bwskangni salo swkang rogo bahaino जों covid-19 ni je furu lockdown rijak afuru bahaino जों kwbangma bubagrani chubachu tei chini dofani chubachu bai जों abono success khlai mankha tabuni o joraba ani thanio kaisa message phaika ang chini media no sanai oboni yagulo bo bini page o phano rithung tabuk ang kisa swkang miya horni simi khnaka khoroksa takhuk belai kheno sakchaya
ongjak hingke bono mia hor rogo borok belai birman klaika bukuk Rosmi Molsom hini khoroksa bo inform khaika bini bufayong o jaga o bumung mankha bihik hingkai Refsai Molsom bosai Komalasorani ambasani abono details rinai chini news media no bang sanai awoni yagulo details nawi sung nini page o eba nongni news o abo rinani ingthang bini mung kai Ras Bahadur Molsom kai address details bo rikha o jaga bini je o jaga nukjago bini report rok belai kheno chugyang kha miao borok no sajaka miani horo Makunda utlang thani hinai Makunda utlang di aboni kubun jaga tlang di kintu bongni yak ya faworang khok puisa krini bagui bufang tola basa lai se borok moriklai matong laikha tini angbo paileya mia hor 12টা 12:30 se sokpayo agulini abon bagi bini abono logi khaibo malia ani mansang toroti angbo khoksa khokni himpano subasu khlainai tai norok borok bo haino bini details simani poreo please nong thani wang kobogo norok baji paimani rong paimani rangbai bini takhuk Molsomni subasuni bagi norok bo yapri sedi ching chini oro je team tongnai rok bo sung je mansak joroti bono subasu khlainai sudu bo simia abo hai kwbangma nok nukhung je suksugya tongnai abo hai rokno chung subasu khlailai chini bubagrani naharmung je bijoi misil chung apurji khlainai chung jottono jani je yakung bai basawi mangkha hamjak laimao kwrung sugui mangkha afuruse chung success ambagi jottono no paithak kok obono kwsaro faidi chung hamjakma bai chini bubagrani bisingtwi chung tipra dofarok thanchake basa laisinai laibuma katal hamjakmani laibuma chung silaisinai jottono no belai hambai chini bubagra logirikha chung tipra dofar thancha wngkha.